belai ke hamai mari wo sini oro ai area ro tini sini holo dia edisi village di anarok lajar from bila kami kelayo omo kaisa Hazra road by nanglajar road gana orang bila kami jago aja gawa sini tako kokora sini CRP Debborma belakangnya cuk jaya bini no omor mukna jeng zaman sak sini holo dia bising tei bini poribar yakaba bini logisho belakangnya sak kami ho kelajar amon bagai jeng wan suka sini holo dia bisini je cubanai bodol ini kaisa komite dong o komite ni bekak tinggai ini seng oro zaman sak cubanai bodol holo dia bisi cubanai bodol ni bekak tinggai o jaga zaman sak bono tini bini nukungo bini family no nainen bagai sak hamiang dongmano seng nainen bagai tini o jaga zaman sak cuba pakai eke tebo hambai mariwo cinoro dotto cubanai bodol ni presiden tongo vice president tongo secretary te KCR dotto tongbayo sini holo dia bisi cubanai bodol ni ngai abon bagai borno paipe hambai mariwo tini first ketal komite khajangmani first dewono tini khoroksa sini takowa khora CRP mana borok hai suba family bagai te ang hol dia bisini chairman ngai borong ni lobio phai tini belakina ko jak cubanai bodol komite ni khati ngai te tebang koinai sini cubanai bodol komite ni bukat komite dong no je bus kango baba haikenya sini hol dia bisibo baike kri borok no baike suba oi sini do karano baike bus kango te bona do kai bini tomte bini chate bini no kitino lang namano chelo bono nai cubanai bodol ni bukat cubanai bukat bodol no ang koinai jate mo haike bus